Meutuléh awai lam Quran. Abdus Samad pat? Bak peunutôp Quran. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Samad, nyang maju Abdul Samad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Samad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusti Abdul Samad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Samad. Tapi ma Abdul Wahid pakai éh inoe lah nyoe, imlasah pakai éh hai kai kuak woe. Alheuh nyan puasa syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kub lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Ci Teungku pikir. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geutôp aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubit deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Perancis ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuk, aneuk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon ni, Muhammad bheng tu geunteut teukeujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagée nyan, sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusti viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Gohlom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusti lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe, teuma su ulôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam pane lagak lom. Nah kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ini. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk sering geutanyoe deungoe. Sebagaimana geusampaikan lé protokol bunoe phon awai. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeugah kheun, ata nyoe hana tapeunafi kheun ureuëng beuet. Tapi na nikmat lom nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Soe rayeuk ngon nikmat iman, soe rayeuk ngon nikmat Islam, leubeh rayeuk nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, sungguh hana geutanyoe, meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman dan han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka geuboh nikmat bak geutanyoe bak tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan geukheun iman bahasa Arab. Itulah nikmat iman. Alheuh nyan, tameuagama deungon agama Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, itulah nikmat Islam. Maka lheueh limak nyan, baru meukait, meusangkot deungon nikmat-nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Maka nyang hadir malam nyoe cit ureuëng-ureuëng udeb mandum, nyang ka maté hana geujak. Ya. Juga na nikmat laén malam nyoe geutanyoe hadir, yaitu nikmat kesehatan dan kesempatan. Maka na singoh ureuëng gampông Meunasah Dayah tatanyong na neujak bak dakwah, hana lôn jak. Pakon hana neujak? Hana sehat. Ya, hana sehat. Na cit nyang tatanyong pakon hana neujak bak dakwah beuklam, peue hana sehat? Sehat. Ma pakon hana neujak? Hana kesempatan. Maka karena kesehatan dan kesempatan, geutanyoe meusapat bak teumpat nyoe. Di likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang teupeumulia, gurée geutanyoe sebagai pimpinan dayah nyang na lam gampông nyoe, juga kepada gurée-gurée nyang laén nyang ka berhadir sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang terhormat dan yang kamoe hormati, yaitu Bapak Geuchik gampông nyoe, ya, beserta seluruh perangkat desanya, juga ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, ya, juga yang mulia dan yang terhormat serta yang kamoe hormati, Teungku Imum Gampông beserta imam dusunnya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh aparat pemerintah, juga kepada unsur muspika meunyoe na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan sebagainya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku Protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, lôn tuan bangga dan senang hati kon peugah keu mayang-mayang, tapi malam nyoe merasa senang that hati lôn tuan karena ka troh lôn tuan langkah bak gampông gurée lôn tuan. Gurée lôn tuan jameun bak Darussaadah, watée Darussaadah idéh ureuëng gampông nyoe. Ya, Umi Ainul Mardiyah. Ya, Umi Ainul Mardiyah ka almarhum. Lakoe gobnyan, Abu, meunyoe kamoe sideh Teungku meukheun jameun, yaitu Teungku Hasan Husin. Ureuëng Teupie Raya, geubeuet di Teupie Raya. Di Umi Ainon, jameun geujak beuet di Lipah, bék salah. Ya, bak Darussaadah Lipah, Sehingga geupeugöt dayah daerah lôn tuan Darussa'adah. Ya, lôn tuan pernah tinggai sajan beliau dan paling geusayang lam dayah watée nyan lôn. Ramé ureuëng beuet, tapi lôn geusayang istimewa bak Umi Ainon sampai, ya, habéh umu geuh, nyan sabe-sabe sering geuhôi lôn. Jameun watée lôn beuet bak dayah geuhnyan, nyan watée jak intat beuet aneuëk miet, nyoe lôn peugah beuôk kisah geuhnyan, watée intat beuet aneuëk miet, jameun geuba bulukat. Watée ba bulukat saboh dalam raya, nyan meunyoe geubagi bulukat, siap geubagi bulukat, mandum bagi, nyan lôn tuan ka habéh iwoe treun aneuëk miet geuhôi lom, "Wahid keunoe jak, na istimewa lom." Ya, trok bak boh jambée meulaboh tageupuwoe inoe geujok keu lôn jameun. Ya, maka teuingat that lôn tuan. Ya, maka alhamdulillah nyoe ka trok lôn jak keunoe. Na aneuëk keumun geubek salah. Ya, daerah nyoe oleh Ramulah na. Pokok jih na inoe. Ya, kan? Meunyoe meunan nyoe ka troh lôn tuan langkah bak gampông gurée lôn tuan. That-that ka lôn rujih jameun. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe, nyoe geutanyoe meusapat-sapat nyoe puta tujuan. Keuneuk deungoe dakwah. Bit keuneuk deungoe dakwah? Ya. Beuserius neudeungoe dakwah malam nyoe. Jadi cara neudeungoe dakwah beuserius, ya, mudah-mudahan akan lôn tuan sampaikan dan lakée bak Allah bék silap salah babah lôn tuan, beubeutôi bak lôn tuan peugah. Droeneuh nyang na neuba aneuëk miet kon beungéh teuka aneuëk miet. Neutulông jaga aneuëk droe maséng-maséng, neupeuseungab. Cara meuseungab, metode peuseungab bak droeneuh. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik, nyang watée neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane mati, manok saboh-saboh umpung jiduek aneuëk nyang hana mati. Itu yang pertama. Yang kedua, yang membuat geutanyoe dakwah, meusi lôn tuan dakwah malam nyoe trok 2 jeuem siteungoh. Nah, nyoe meusi poh 10, taruhlah 2 jeuem lôn tuan dakwah. Nan teupeue lalée dakwah geutanyoe, sampai tawoe u rumoh eunteuk hana tateupeue peue ata teungku peugah, lalée geutanyoe gara-gara HP. Ya. Nyoe nyang na HP cit neukalon, neukalon ureuëng sampéng, neuseueung ngon sampéng droeneuh nyang na HP, cit lalée ngon nyan, geutulak watée atra miyueb geusé u sampéng nyang keu nyan buet sampai habéh dakwah han deungoe. Nyang kamera siaran langsung pih meunan, mata geukeunan geukeuriling ateueh HP. Nyan itanyong lé ngon. Itanyong lé ngon. Igat nyan hana peureulée deungoe dakwah geuneuk kalon, soe suka, soe komen sagai kan. Nyan meunan. Nyang keu nyan buet geuh. Jadi kan tapeuleuen HP siat, taduek tadeungoe dakwah. Na ureuëng geutanyong bak lôn, peue hanjeuet ta-share dakwah, Teungku? Hai, cara share dakwah kon meunan. Kiban cit ta-share dakwah. Nyang peunteng tadeungoe dakwah nyoe keudroe di telepon. Bék tajok keu gob ilée. Tanyoe tameuseudeukah, meunyoe keudroe teuh han sép kiban tameuseudeukah keu gob, ka nyo? Meukeudroe teuh tan kiban tameuseudeukah keu gob. Maka keudroe teuh ilée. Ci deungoe dakwah ilée, nyang peurtama amalkan keudroe, lheueh taamalkan, lheueh tadeungoe taamalkan keudroe, baru tasampaikan bak gob. Nyan, kon share nyang share bak HP nyang cret bagi-bagi, nyan awak bagi nyan meukeudroe hana muphom. Nyang peuék bak Facebook, nyang peuék bak Facebook peureulée ureuëng suka, ka nyo? Nyang suka siap tak ka na ureuëng suka 700 droe suka. Igat nyan kok suka geupike, igob isuka keu gobnyan nyan, padahai isuka keu lôn tukang dakwah. Kok cukup bangai ureuëng. Ya kan? Geupeuék bak YouTube, igat nyan peureulée beuna subscribe, beuna itamong péng, nyang mita péng bagai tugaih gobnyan bak dakwah. Nyang gura meusti teugeudi teungku peuék droe geuh bak YouTube, ipeugah teungku lam ulée geupéng. I teungku lam ulée geupéng, jih lam punggong péng. Ha. I teungku lheueh meunyoe teungku geupeuék bak YouTube, meusti droe geupeuék bak YouTube, nyang peurtama droe geuh na pahala, nyang keudua na péng. Ijih kon nyang na péng hana pahala. Nyang peunteng beuna pahala, ya kan? Dudoe péng geukirém keudroe lé Allah. Ha, cuma droeneuh teungku le lagak bak YouTube, nyan ubé nyang ka ipeuék lam YouTube nyan hana YouTube lôn. Ilôn hana ata nyan. Nyang gob peuék nyan. Man na idin bak droeneuh, pajan lakée idin man bak lôn? Hana soe lakée idin bak lôn. Ha. Maka jeuet bagi-bagi dakwah teungku meunyoe hana idin po hanjeuet neukalon ituléh keuturonan Nabi, keunan neukalon bak nyan pih kheun bak keureutah ituléh kan susunan riwayat hidup Nabi atau keuturonan Nabi dari Nabi Adam, keunan jameun ituléh sampai trok bak Nabi Muhammad. Bak ujong peue ituléh dilarang memperbanyakkan tanpa izin daripada tukang tuléh nyan kan? Ha, atau nyan. Hanjeuet jih. Hanjeuet bagi-bagi meunyoe hana idin gob. Nah, leubeh-leubeh ureuëng nyang peugah-peugah YouTube nyoe lôn peugah uroe nyoe. Tanyoe hanjeuet nyan dari segi negara mantong salah droeneuh. Na hak cipta. Jadi hanjeuet tanyoe uroe nyoe bloe HP saboh duek binéh jalan, foto-foto gob, kamera-kamera gob, na gob meucungke balek reubah Honda, peuék bak YouTube. Na ureuëng inong itamong ija krong lam jari Honda, meusilak rok-rok geuh, abéh ata-ata nyan deuh, yak foto, yak peuék bak YouTube. Hanjeuet. Hanjeuet. Teuma geukheun lé ureuëng, "Hai nyoe agama deungoe jih kon." Hai, agama meusti tacu agama tabagi-bagi keu gob jih. Meusti meunoe lôn peugah, Quran nyan agama peue kon? Ka agama lam Quran, Quran. Meusti tabeudôh tajak bak tukang meukat Quran, tacu Quran, tacu kitab saboh keudè, tiak bagi-bagi tu rata dayah jih. Hanjeuet leubeh lom Al-Quran hanjeuet meunyoe cu, hanjeuet jih. Ya, maka setiap kitab-kitab bak ujong geutuléh cit lagée nyan. Ya, dilarang memperbanyak tanpa seizin pengarang dan sebagainya. Maka bagi-baginya hanjeuet cit. Mak Abdul Samad jeuet lagée bagi Teungku. Ya, beda Abdul Samad nyoe Abdul Wahid. Abdul Samad na tim droe, jih ka lheueh peuék bak YouTube jih, na tim peuék bak YouTube Abdul Samad. Alèh nyan baru bagi-bagi lé ureuëng, berarti ka lheueh na pernah meusti tapeuék ata Abdul Samad, nyata ka lheueh peuék bak YouTube. Ya, beuna. Na tim droe, lôn hana tim, lôn nyang na tem teukai. Maka hadirin yang berbahagia, ka ci beuserius malam nyoe, insyaallah tadeungoe dakwah nyoe ka lôn tuan bahas, takupaskan. Malam nyoe bék lé tapeugah teuntang lahé Nabi. Hai Teungku, memperingati lahiran Nabi. Nabi ka lheueh tadeungoe-deungoe cerita. Maka Teungku peugah cit keu lahé Nabi bacut, lôn peugah cit deungoe. Lahé Nabi 12 Rabiul Awal di kota Mekah, kuburnya kota Madi. Na leungkap ata lôn peugah? Ka abéh, ya Allah. Bék sampai enteuk abéh dakwah na ureuëng peugah, "Teungku beuklam bacut hana geumeuceukat keu Nabi." Nyang kali lôn peugah, lahé Nabi 12 Rabiul Awal, lahir di kota Mekah, kubur kota Madinah. Ka meulinggai rek ka abéh. Meunyoe meunan malam nyoe, taneuk peugah nyang ka seuring tadeungoe lahé Nabi, ya, ayah Nabi bernama Abdullah, ibunya bernama Siti Aminah, nek neuh Abdul Muttalib. Tapi malam nyoe, nyang seuring tapeugah nyoe, nyoe tapeugah nyoe maulud Nabi nyoe, taperingati maulid Nabi. Pakon geutanyoe taperingati maulid Nabi? Nyan, aci neudeungoe mi. Nyoe kan deungoe ka paih nyoe? Insyaallah. Keunan u luwa nyang keudeh na deuh su keudeh? Bak rumoh jih na deuh su? Meunyoe hana deuh na bak Kapolres Bireuen neudeueng. Nyan ban sifeuet ureuëng geutanyoe nyoe. Na ureuëng geutanyoe kan, nya geudong cukup jiôh, teududoe kan, geujak peugah bak tukang son, ka peuraya su bacut. Hana deuh keudeh, igatnya 8 kilo geudong, pane deuh. Ha, ya kan? Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe ka lôn tuan tamong dalam inti permasalahan. Tapi meunoe lé beu, nyoe dang-dang lôn peugah nyoe. Droeneuh lakée meu'ah mi, nyoe kon daji lôn. Lôn kon daji lôn peugah nyoe, tapi beutôi lôn peugah. Nyoe lakée meu'ah ureuëng inong nyang hadir nyoe, na nyang mumé lam kawan? Na. Hai duek noe ramé na, hana nyang mumé meudua droe. Keupeue lôn tanyong ureuëng inong mumé? Sebab meunoe jih. Nya, meunyoe droeneuh nyang mumé, ci neudeungoe. Apalagi kandungan droeneuh 3 buleuen, 4 buleuen dan sebagainya. Nyoe droeneuh kan aneuk miet lam kandungan. Di saat lôn peugah cerita nabi-nabi nyoe, neubeuet jaroe, neugusuk bak pruet. Bak pruet soe Teungku? Bak pruet droeneuh, bék bak pruet gob ipoh neuh. Neugusuk bak pruet, neuniet lam até. Hai aneuk, nyan ka deungoe cerita Nabi aneuk. Beukapatéh aneuk meutuwah, beukameuiman aneuk meutuwah, kah beujeuet keu umat Nabi. Nyang meunan-meunan ju neuniet, kah beusaleh aneuk meutuwah teuh lahé keuh. Mana fungsi Teungku? Fungsi. Jangankan bijéh manusia, bijéh bak kayée meupeungaroh ngon ureuëng pula, kan ya? Ya. Na tam neudeungoe droeneuh ureuëng pula jagong han geubi teuhah babah? Na? Ha. Ureuëng nyang peulom gigoe geusineuk-neuk sapat ka tuha lagée kamoe, nyan cara pula jagong meunyoe babah teuhah sira tampép-pép, entena neuk jagong peureuseh igoe geutanyoe sineuk-neuk sapat. Cara pula bak jagong keunoe neu-eu. Pakon lôn peugah nyan na lôn eu ureuëng pula jagong inan. Lagak that jagong. Jameun geupeugah lé ureuëng awai, cara tukai. Tukai nyan artinya kayée nyang tacop nyan bék tamat sikhan. Meunyoe meunoe cara tamat tukai, pluek tatôb. Secara ilmiah, peue keu meunyoe lawét nyoe keu pertanian, menurut ilmu pertanian mungkin hai pati. Tapi ada kalanya nyoe berpengaruh. Meusi tamat tukai meunoe sikhan tatôb, nyoe teuh na aneuk jagong teungku sikhan, siteungoh jih han peunoh. Cara phon, jaroe beututôp ateueh. Nyan bak tukai, pluek keu syarat. Keupeue beututôp meunoe? Geumeuisyarah supaya aneuk jagong peunoh troh keunoe bak uram. Nya, watée tapulik. Ka. Nya, bék kapo, halo? Nyak bék karu nyak keunoe peurunoe ma keucala pula jagong. Ka hana deungoe dakwah malam nyoe jeuet pula jagong teungoh ya rugoe. Ka. Ureuëng awai geupula boh reuteuk kacang panjang. Cara geupula boh reuteuk ureuëng jameun geukueh uruek bacut, geucok ôn u. Geukoh ôn u nyang panyang geupeuduek hinan, geucok aneuk reuteuk geupeuduek geupeuilée. Keupeue? Geumeuisyarat, lagée nyoe panyang ôn u beupanyang-panyang boh reuteuk. Maka boh reuteuk jameun geupeuduek bak punggong itangen trok bak tanoh meureuh-reuh. Nyan kalon. Ureuëng pula u, ureuëng pula u han geubi dong pula u. Meunyoe tamat bak u sira tadong tatiek boh u, tena buet boh u singoh cabeueng peuleupeue u meunoe suyok. Watée suyok peuleupeue boh meugantung, patah cabeueng, patah mu jih, masam ié u han mamé. Maka geuyue duek, geuyue cok jaroe ban dua blaih, geuyue peuduek ateueh pha. Keupeue tapeuduek jaroe ateueh pha? Supaya tamat boh u meunoe, tena boh u singoh iduek ateueh peuleupeue, meuisyarah. Ureuëng nyang pula bak meuria lam paya, supaya ngak ijak bak meuria nyan sibak geupula ngon ié bak meuria nyan saboh paya, lheueh geupula sibak geu-eu geuh nyan saboh paya. Droeneuh mi, na tom pernah neudeungoe ureuëng mumé geuyue baca surat Yusuf? Ha, keupeue? Supaya watée lahé aneuk beutari geumeuisyarah karena Nabi Yusuf nabi nyang paleng tari, sampai ikheun lam lagu, "Rupa di Nabi Yusuf cahya rupana di sang buleuen purnama." Rupa Nabi Yusuf cantik. Maka tanyoe peureulée antena aneuk beutari, droe teuh beutari, aneuk beutari. Maka baca surat Yusuf, padahai dum surat laén lam Quran. Pakon han tabaca surat nyang pertama Al-Baqarah? Karena Al-Baqarah nyoe makna Al-Baqarah bahasa Arab leumo. Tatakot watée lahé aneuk miet lam wie tamong. Maka tabaca surat Yusuf ngat lagak aneuk. Geutanyong lé ureuëng meunasah dayah, "Droeneuh teungku hana tari lagak?" "Ilong mak lôn salah ayat. Mak lôn watée mumé keu lôn ayat kursi geubaca. Hai maksud lôn ayat kursi kon hi lôn lagée kursi. Ilahukum ilahu wahid." Maka geuboh nan lôn Wahid. Ya, meunan. Maka ci neukalon peungaruh, meunyoe meunan ngon tabaca-baca nyan mantong peungaruh. Ka, meunyoe meunan droeneuh nyang na nyang mumé, neudeungoe beugét, bék karu-karu neuseungab, watée lôn peugah ceurita Nabi neugusuk bak pruet. Ka? Ha, ka siap? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon geutanyoe tapeugét khanduri maulud? Ya, nyoe jeuet keu permasalahan. Jadi khanduri maulud nyoe aneh geutanyoe di Aceh. Tapeugét khanduri-khanduri nyang laén, hana ureuëng beungéh. Ka ya? Meusi tapeugét di meunasah dayah nyoe saboh khanduri rayeuk that. Meusi ukeue nyoe tanggai padum 25 meusi. Atau tanggai 4 Desember. Uroe ulang tahun milad GAM. Nyoe ka tajeuet peugah, meunyoe beureukan tapeugah, treun, nyoe hana teuma treun keudroe di beutôi lé awak nyan. Ya kan? Tapeugét milad GAM, ulang tahun GAM, ha kan? Peugét bak 4 Desember, tasi leumo 10 boh i gampông tanyoe, ipeuduek lé awak GAM. Na ureuëng peugah nyan bid'ah? Hana. Tapeugét 25 Desember keudeh memperingati tsunami, ulang tahun tsunami. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapeukawen aneuk di meunasah dayah tasi leumo limong boh. Hana ureuëng peugah bid'ah. Ureuëng meunasah dayah na blang geupeugét khanduri blang. Na ureuëng peugah bid'ah? Hana. Tapi watée tapeugét khanduri maulud cit ka muncul di media sosial, ka na ureuëng peugah bid'ah. Aneh ya? Aneh. Pakon khanduri laén hana soe peugah bid'ah? Pakon maulud nyang jeuet keu permasalahan? Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon, pakon geutanyoe tapeugét khanduri maulud? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé. Ada orang bertanya, na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Gét lahé Nabi. Pakon leubeh gét lahé Nabi? Andai kata Nabi hana lahé, sungguh tidak ada Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar Teungku treun malaikat, adak lahé Nabi peue kureueng? Tanazzalul malaikatu waruh. Nyang teson tagai. Tanazzalul malaikatu waruh. Turunlah para malaikat. Ubena malaikat nyang na di langét, ban tujoh lapéh langét treun u bumoe malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat neubentangkan sayap, neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblis-iblis yang ada di langit tidak bisa turun. Iblis deungon jitreun. Watée yue puta keujadian, inoe treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Iklik Iblis yukôb raya Teungku. Malam lahé Nabi, Iblis kôb raya iklik. Jadi Iblis nyoe na padum-padum boh teumpat iklik, nyoe lôn peugah panyang cerita enteuk. Tapi di antaranya malam lahé Nabi, watée neupeutreun surat Fatihah, ubé raya iklik Iblis. Ya, rupanya malam lahé Nabi. Watée neutreun malaikat mandum Teungku, lahirlah Nabi tanyoe, jeuet Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Nyoe lôn peugah nan kitab sebab na ureuëng beuet lam gampông nyoe, ya kan? Ban hana kupeugah nan kitab, nanti pikir bangai that kée. Kang, watée lahé Nabi tanyoe teucrup lahé, posisi Nabi kita tiarap. Teucrup. Lagée ureuëng seumbahyang meunoe jaroe bak tanoh ban dua blah, teuôt-teuôt tidong, ulée meutangah u langét. Di saat kepalanya terangkat ke langit, mulutnya terbuka, itu biet su lam babah Nabi nyoe, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Masya Allah, begitu beliau lahir ke dunia, nyang teuingat keu geutanyoe ilée phon. Tanyoe rab maté gohlom teuingat keu gobnyan. Pakon Nabi lahé tanyoe, pakon lahé Nabi posisi sujud, Nabi membawa solat. Pakon Nabi neutangah u langét, Nabi neuesakan Allah. Pakon teucrup, andai kata terlentang Nabi geutanyoe deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah dua orang wanita, Asiyah dan Maryam, diceritakan dalam kitab Barzanji. Hadir Asiyah, neubeudôh Asiyah, neuteugom Nabi tanyoe, neubeuet Nabi tanyoe. Di saat watée neubeuet, meukeumat Nabi bak tanoh. Meukeumat, geubeuet-beuet na, teubeuet han bahasa Aceh. Hai tem teubeuet, hék geubeuet han teubeuet. Neukheun lé Aminah, "Asiyah, bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn tacok, tabungkôh bacut sinyak lôn, tapeulimbot jih." Geucok ija sab geubungkôh Nabi, bnak barô teubeuet. Pakon watée geubeuet-beuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh cit keumaluan, cerita tetap sama, umat tidak akan punya iman. Ya, ni. Keujeuet dak maté geutanyoe ureuëng Islam, meusti dikeudi maté lam ie tilheun, kan meugom mandum manyét. Le keujadian manyét teugom lam ie. Pakon bék deuh keumaluan, nyan ban geupeumulia trok bak umat Muhammad. Tapi kafé-kafé neu teutu bak TV tu meudimak pam reulah ie teulinteung meunan. Ya, meunan. Jadi ini hikmahnya. Maka hadirin yang berbahagia, ban geubeuet lé Asiyah, neukalon muka cukup lagak Nabi geutanyoe. Nyang wiladatan meuligan, ka lheueh khatan nyang masana. Watée lahé Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah, yoh wiladah tan meuligan, hana darah meusineuk, hana darah, masya Allah, gleh that-that lahé Nabi tanyoe, putih beureusi, harum wangi, masya Allah. Watée lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeu lé mak bidan lahé ka lahé hôi. Hana geutuho, geukheun bak lakoe, bak ayah tu, ka tapeuék ie keunoe bacut. Beudôh ayah geupeuék ie saboh tima, han sép saboh tima, that jai teubiet darah. Nyoe ka teubiet darah batée lom, siat teuk darah kayée kadang. Meukiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram-siram teuma aneuk miet beu kaca aqua, han sép buleuen lahé meukarat bacut. Karena ini ikot pilkada ukeue. Lahé Nabi tanyoe, malam lahé Nabi tanyoe nyan hai mi meutuwah, angén hana ipot leupie that, keuadaan hana su'um that, binatang-binatang seungab, alam nyoe teunang, hana meusaboh binatang imeusu. Teunang, itulah Lailatul Qadar yang luar biasa. Nyan Lailatul Qadar. Ha, seungab that-that alam nyoe. Teulahé tanyoe, nyang peurtama klik mak teuh. Kana ureueng inong galom pane. Ah, keunoe, keunoe, ukeue, ukeue, blah rot noe, blah rot noe, dek. Ya, neubuka jalan beuôt mi. Neubuka rauh beuôt, neugesek ngai utamong. Ya. Keunoe, keunoe, ukeue. Hana peue. Ya, keunoe. Ah, keunoe ukeue, ukeue, ya, empat luwah teumpat. Ah. Jak ju, jak. Hana peue, meunyoe meukarat keuneuk woe, enteuk woe ju hana masalah. Ya, hana peue-peue. Ladôm meunoe ya geuntek teungku geukheun geutanyoe, tanyoe meukarat tanyoe woe hana peue-peue. Hai deungon na woe, ya, meunan. Ah, meusi ureueng jiôh tapi ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Hanjeuet. Pane jeuet jak woe droeneuh, droeneuh neuundang lôn keunoe, lôn jamé, teutrok keunoe droeneuh hana neupeumulia jamé. Salah, hana adab droeneuh neujak woe. Ya, lheueh neuundang lôn keunoe ka tinggi-tinggi lôn keunoe. Ureueng gampông laén geujak keunoe, masalah keuneuk woe, silakan, han ék geudeungoe, sikha rauh geujak woe, na peue ureueng meunasah dayah han jeuet woe. Oh, teungoh teungku éh ju lam tika inan. Ya, oh, itôh ujeuen teungku beutimoh ni inan jeuet woe. Ka lé? Ka? Kembali lom kepada cerita tanyoe. Rupanya teulahé tanyoe teungku nyang pertama klik mak teuh. Inoe peue kheun klik? Mo kheun? Ah, klik. Ma teuh klik. Aduh, Allah, Allah. Nyang na teuingat keu Allah. Nah, teuh nyang teuingat keu Allah, nyang hana teuingat keu Allah. Aduh, aduh. Hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng syik, keu soe teuingat? Keu mak. Mak eh, aduh mak eh. Meukeulakoe jareueng. Hana ureueng kheun, lakoe eh. Tanyoe takheun, "Mak eh, mak eh, sakét that mak. Aduh, aduh." Nya, nyan watèe aduh-aduh nyan, andai kata na ureueng tanyong, meusti geujak geutanyong, singoh-ngoh lom. Pasti jawaban nyoe, "Han lé, han lé, han ék kulé lagèe nyoe, sakét that, sakét that." Ha, han ék lé tapeugah, "Han lé, han lé," nyan watèe sakét. Watèe lheueh nyan, lheueh meulahé, itanyong lé gob, "Lom, lom, lom, lom." Geutanyong lé ureueng, "Eh, na ureueng kheun lom, lom, lom?" Pakon tan? Tatanyong bak ureueng meunasah dayah, "Droeneuh padum boh aneuk miet?" "Peuet, Teungku." "Agam mandum ban peuet." "Hawa ku inong saboh teuk, ka hawa lom nu." Mak iklik, "Aduh, aduh." Nyang gura na mak tuan di samping, mak tuan pih geuklik. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk, bèk kaklik lé. Ka saba aneuk. Ka kheun, ka meuratéb-meuratéb aneuk meutuah. Bèk kaklik." Igoe nyang pih geuklik. Mak bidan di samping. Udah ka geu klik-klik, geuklik di mak bidan. Kheun mak bidan, "Bèk kaklik mandum. Aneuk meutuah keureuja ilong lagèe nyoe." Ka geuklik gobnyan lom. Aneh. Nyang gura keuneuk melahirkan malam, ijak burông, burông-burông iklik. Pokok jih meuklik-klik lah rab saboh keucamatan ureueng klik. Tapi, hana deungoe, ya? Watèe lahé Nabi, seungab, seungoh. Nyan, neucoklah, neutreun malaikat bunoe, neucok Nabi neupangke, neupangku, bahasa geutanyoe geucok geutimang lé malaikat, suab geupangke lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé, seluruh binatang jenis yang terbang di angkasa, pengumuman Muhammad ka lahé." Maka na ikheun lé awak nyoe, "Cicém-cicém nyang jiteureueng bang, dum binatang di dalam rimba." Mandum seunang. Rupanya cicém-cicém seunang. Neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, geuba u langét lom. U laôt. Trok u laôt neupeugét peungumuman lé malaikat, "Wahai eungkôt, peue mantong jenis yang ada di air, yang ada di laut. Pengumuman, pengumuman. Muhammad sudah lahir. Ubena eungkôt lam laôt, iteumugom, seunang geurumom-geurumum, kon ié ngon surée, kon keurapée ngon calée, tapi trok bak sabée cungke balek. Seunang até wab lahé na, pakon? Karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Nyoe keuh hikmah, maka alam-alam nyoe seunang. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba lom, geuba lam uteuen rimba. Keupeue geuba lam uteuen? Jak peugét peunguman bak binatang nyang na lam uteuen. Peunguman, hei lat batat kayée batée cangguek purée tiangsa. Mandum, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayée, bak kayée sujud. Ubena binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Ya, bui ngon asée nyang hana, nyang laén partai dua ai. Meunurot hi sang partai ilegal. Laén mandum sujud. Apa artinya? Lahé Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Maka dak dikeudi geupeugét peunguman lé Pak Geuchik geutanyoe. Ukeue, hai peue tasie leumo sigoe meudua boh di gampông tanyoe tapeurayeuk mulod, taundang aneuk yatim mandum. Nyan cit ramé ureuëng setuju, tapi meudua droe lam kawan na nyang hana setuju. Geuapi-api ulée. Rupanya partai blah radeh nyoe. Ha? Hana lôn peugah bui asée, lôn peugah partai blah radeh sagai. Ka. Ka jeulaih. Ha, cit neudeungoe teuh lôn peugah nyoe. Ya, nyoe ka jeuet, ya, aneuk, ya, nyang beutôi, nyang mumé, nyang mumé. Bèk enteuk meunoe, gusok-gusok bak pruet. Ya Allah, Teungku, aneuk lôn beuhi keu Teungku Wahid. Nyan langkah pura lom. Bèk beuhi lôn, teuka. Pike lakoe droeneuh, lôn seulingkoh ngon droeneuh. Ho ka trok. Ka, rupanya neucok lom Nabi geutanyoe lé malaikat, nyan baru geujak ba lom geudeh, ha, geujak pulang lom. Rupanya lahé Nabi mandum asoe donya seunang. Hai, maka lôn ulang bak thot, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe adalah Lailatul Qadar. Pakon gét Lailatul Qadar? Simalam taibadat malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Simalam taibadat leubeh gét lagée 1000 buleuen. Pajan taneuk ibadat 1000 buleuen. Nyan keulebihan Lailatul Qadar. Nyang keulhée, toh malam nyang paleng gét lam donya nyoe, yaitu Nisfu Sya'ban. Pakon gét malam Nisfu Sya'ban? Karena malam Nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langét teuhah pintoe langét. Ubena doa-doa neutueng mandum lé Allah, terkecuali na padum-padum boh golongan manusia nyang hana geutueng doa, nyan teuma teuh nisfu tapeugah, bék tapeugah malam nyoe meujampu masalah. Alheuh nyan toh lom malam nyang gét seuteulah Nisfu Sya'ban, malam Asyura, 10 Muharram. Bak 10 Muharram le that peristiwa-peristiwa. Peue peristiwa 10 Muharram? Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa ke langit, termasuk akhraja Yusuf minas sijjin, keuteubiet Nabi Yusuf dari penjara, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Le that peristiwa. Kasyafad dari an Ayub, puléh peunyakét Nabi Ayub. Meunyoe satu cukup panjang cerita. Nyan insya Allah teuma kita peugah di Muharram. Bang, LW-nya mana? Bukan mesti undang dulu. LW-nya malu. Promosi biasalah. Tidak bisa dilihat kan? Kan nyang undang teungku laén, dia peugah bak teungku nyan, nyang mana? Kadang ke mesti lom ke. Ya, ilong mana mesti. Follow, guys. Sambil tetap undang guys. Share ke apa, guys? Ke Bang Pres. Mengikuti malam Asyura, malam yang paling gét lam donya nyoe. Setelah itu adalah malam pakon gét malam Jumat. Ternyata hari Jumat adalah kiamat dunia. Jadi kiamat dunia nyoe uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan hari Jumat. Maka untuk berhati-hati hari Jumat itu kiamat, malam Jumat jam berapa? Di sini baru jam 5 nih. Nah, baca Yasin, nah, sama'iyah, nah, maka malam-malam Jumat. Kan tuan, nyoe bukan pengumuman bacut. Untuk diulang, nujak lôn malam Jumat. Malam Jumat lôn hana lôn jak dakwah. Karena na majlis kamoe Nasirul Muhtadin di gampông. Ya, mungkin bak kurung moto lôn ngon lôn bipek stiker Sirul Muhtadin. Na majlis pengajian kamoe di gampông na sama'iyah malam Jumat. Bukan lôn dakwah malam Jumat. Oh, iya, malam Jumat bila ibadat. Pakon? Karena hari Jumat kiamat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang teuh. Nah, maka untuk berhati-hati. Nah, lagèe kon lagèe diprediksi lé kafé. Ka jameun ka diprediksi 2011 uroe nyan kiamat donya. Kita pre 2011, 2012. Ya, jadi, laporan, guys. 2020. Nah, meunan-meunan lah. Sampai di atas, ya, lagi menyala. Prediksi kafé. Tapi prediksi umat Islam nyang ka geupeugah lam kitab kiamat uroe Jumat. Di sini ya, maka malam Jumat, geupeugah lam kitab, seluruh asoe donya nyoe keuôt. Laôt keuôt, gunong keuôt, mandum asoe donya nyoe yoi keu malam Jumat. Pakon yoi? Yoi keu kiamat uroe Jumat. Kecuali nyang geutanyoe-tanyoe nunggu nyang hana jeulaih nyoe nyang beunang até malam Jumat. Saya nyang peumalam malam Jumat. Yes. Ini di JPO, guys. JPO. Di sini, ya. Nyan awak kheun yes nyan, hana rade dia. Ini PKU. Salam dari buka ulèe jih, meunyoe jih buka, kadang-kadang siko utak lah ulèe. Salah-salah dua kolor lah ulèe. Oh, Panam dah hujan, hujan ya, masih hujan ya. Kayaknya mau pindah ke sini. Dengan urutan malam-malam nyang gét kali lôn peugah. Pakon tapeumulia malam lahé Nabi, tanyoe kali lôn peugah. Malam nyang paleng gét, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Untuk geutanyoe umat Nabi. Bawa yang dingin-dingin. Tapi untuk Nabi geutanyoe nyang paleng gét kon uroe lahé, puji malam 27 Rajab. Nah, dah peugah meunoe, kan? Malam 27 Rajab nyan paleng gét, keusawa gét keu Nabi tanyoe. Pakon gét? Karena malam itu Nabi kita berjumpa dengan Khalik. Siapa itu Khalik? Allah. Bertemu kalian Allah ngon mata. Follow me, follow me, follow me. Maka itulah yang paling indah, yang paling berkesan dalam hidup Rasulullah. Baru lihat sana, gas. Ini PKU. Jembatan penyeberangan orang. Ujian mulia uroe lahé Nabi, kamu ulang. Mau bongkar mana, Bang? Dakwah lu ulang-ulang dulu. Bang, bentar lagi aku lewat sekarang. Bahkan mulia lahé Nabi karena Nabi mulia. Di saat Nabi mulia, ia mantong yang menyangkut dengan Nabi dimuliakan oleh Allah. Gimana, guys? Jadi cara dia menurut. Belum kuat bicara corona. Allah mesti dipermuliakan, ya. Kuota yang menyangkut dengan mandum dipermuliakan oleh Allah. Satu contoh, mentayang bareng undangan ureueng mukawin na mulia. Lari ke mana? Eh, sorry, sorry, guys. Terpencet, terpencet. Turun, turun, turun. Undangan ureueng mukawin lé tadi gambar jih inan dua ija linto dan dara barô, habéh tabaca muphom keu langgot tadi. Nyang taburung lam kubah nyang lalu bari. Mana? Hana, beurang ka tho jeuet buat aneuk upeti jih. Keluar banyak. Ijoh undangan keu tanyoe, undangan 60 ribèe, 70 ribèe. Dua dah pecah, syam, pecah undangan, dua puluh ribèe barang gabu. Tapi di saat undangan nyan, meutuléh Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet cok undangan nyan di alam langgot. Pakon? Karena yang mulia bismillah. Di saat bismillah iduek bak undangan, mulialah undangan. Di saat bismillah iduek bak keurtah laén, mulialah keurtah laén. Rupanya asai ka menyangkut ngon barang mulia, dipeumulia oleh Allah. Contoh yang paling tolong. Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo jeuet tacayen galak bak bageue seupôt dan malam Israel lah. Yang ada laporan yang terbang, guys. Tapi cicok kulét leumo nyan murah beubléh na deh bucok, meupeugah keu Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam ureueng duek icôm Quran. Icok peubuet bak ulèe, peubuet bak dada. Pakon icôm kulét leumo? Karena ngon jih Quran. Ci icok kulét leumo meupeugah keu tambong. Peubuet tahu tambong. Sampai nyan na meulasah-meulasah tambong. Ngapain? Tacok kulét leumo taikat bak drom tapeuduek bak meulasah. Jameun tambong nyan untuk geupeugah saweue ureueng, geupeugah rapat, bina gotong royong dan sebagainya. Tapi ban taikat keu kulét tambong dan poh 3 malam, poh lhèe uroe. ipék lé ureueng poh 3 malam di poh 3. Andai kata kulét bunoe jih tanyong-tanyong bak ureueng poh, teupeu ka poh lôn poh 3 malam. Ini jembatan lain. Geujaweueb lé ureueng poh, memang dak ureueng tambu nyoe. Ya, tapi di saat kulét leumo tapeugöt teulapeuet Quran poh 3 malam icum lé gob. Droeneuh rineueng mulia geupeugöt lé Allah. Isyarat jih tayek droe, connect droe, connect bahasa wifi. Taconnect droe bak barang nyang mulia baru mulia. Ci droeneuh rineueng neumeukawen ngon toke, utai hôi lé gob keu droeneuh keu rumoh tu. Rumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh keu rumoh bos. Neumeukawen ngon guru, utai hôi lé gob ibu guru. Neumeukawen ngon geuchik, droeneuh ihôi ibu geuchik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Ummi, masya Allah. Hantom tadeungoe ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos, cocok tahôi ummi bos. Biar kalian challenge Bang main dulu. Nak janda, janda, janda. Nampak, Bang? Ya, kan? Nampak, Bang? Abang nak panjang. Nyan hai hidup nak poh pula di bawah. Sekarang sudah jadi Sukarame, Bang. Cuba lihat. Nyoe lôn peuwék-wék lé keunan. Itu ni itu. Abang saya. Pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh yang lain yang lebih tu. Hai mi meutuah keunoe neueu ateueh lôn hana peue-peue, han beungéh lakoe nyoe. Tapi bèk neupandang treb-treb, nanti tertarik. Ah, kan? Neueu bak ulèe lôn, bak ulèe lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribèe. 50 ribèe yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulèe sidroe ureueng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe tu di blang blah dih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe Abu Kuta Krueng Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang blah deh, geusuet tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureueng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watèe neuk jak 2 meter, ipoh hawa meunan iwet ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku, mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia, geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulèe. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulèe tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di meunasah dayah? 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribèe, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribèe. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureueng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Waled Nu dan sebagainya ureueng-ureueng nyoe. Tu di blang blah deh sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit kana ureueng cok silop i likot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugöt i likot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureueng laén Teungku, aki jih meulabô leuhop, ibloh silop tu, beungéh neupeuhan. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloh nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang kan. Ha, kan? Ha, tapi beungéh karena tabloh silop ulama. Nyan, neukalon, nyan, maka mulia silop Swallow 10 ribèe nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureueng meunasah dayah tanyoe hana mulia, tajak u meunasah hana pré gadôh meunasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue geupeumulia, ôk Nabi mulia, maka ôk Nabi mantong ikeubah, tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lot sewa biôh tu. Hana jauh, blang blah deh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah, nyoe aneuk miet dayah. Tamong ju. U dalam lom jeuet keudeh. Ha, jeuet. Ka. Oh, Oi, pat mantong. Oh, ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureueng. Alamak, le-le dakwah. Duek ju, le, ya. Ka? Mana murid Teungku Salihin, ha? Oh, mam tuah dah. Ha, nyang gurèe lôn tuan, ha. Lé geuh nyang gurèe keu lôn, lé lôn gurèe keu nyang ka tuwoe. Ha, lôn gurèe keu gaya, bèk salah, ka tuwoe ku. Gurèe tanyoe mandum, buka lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajèe Nabi mulia, silop Nabi mulia, ié babah Nabi mulia, ié reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Watèe takheun iék mulia, ék mulia, teuingat ureueng ék trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam yah talem, neutoh iék ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iék ngon ék hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watèe geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutoh ék, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai ék Nabi, bèk iejek lé gob. Itanyong teupo ék nyoe, ék Nabi. Maka ék, ék iuet lé bumoe. Ék tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapék ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng ék droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun pajoh keudroe neuh bang, kèe hai kumubuet lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iék ngon ék Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar bekam? Bekam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureueng-ureueng nyang keunong darah tinggi, meunyoe sering tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureueng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Peunyeubab nyan meunoe, jameun di meunasah dayah, ureueng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureueng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watèe tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bèk ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajèe-bajèe bèk ikab lam geutiek ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhôk bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Ni darat mita rezeki di ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureueng nyang keunong darah tinggi karena tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kasô ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi, bak u Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara Teungku, siap, ipeu-ipeu meusit meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe, ka trôi, rhot keudroe. Oh, ureueng sakét ulèe, sering sakét ulèe. Icok sikin, ikreh inoe bak ulèe, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watèe ka trôi lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureueng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribèe, 400 ribèe, 400 ribèe ikab lé lintah. Ureueng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, itu lintah gratis bang, teungoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatoe, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamoe, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, pat tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue? Di saát meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid, geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman, geupeugah lam kitab. Mirah that-that, lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, sini deungoe talôn peugah. Nyoe kan tapeugah jih nyoe ngai doa cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibi teupeue sabab kan troh wan masa nyan. Ji watée teubiet, na nyang teubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugah lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Coba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatoe sibuleuen teuk ka lé ukeue, ka lé nalom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pél KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pél KB meuteudong teuk darah haid, coba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana teubiet darah kuto, sehingga meuteumbon teuk, efeknya ka teumbon. Gara-gara geuuet pél KB ka teumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai teumbon uet pél K. Bèk enteuk watèe neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pél KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureueng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakée meuáh. Bukai lé. Artinya meunoe, ureueng inong ka teumbon gara-gara geuuet pél K. Watèe ka teumbon meugabuk geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulèe beupijuet. Nya, watèe peureulèe beupijuet hana geutu'oh peugöt, meugeudownload teuk bak HP, geupeugöt teuk mata senam aerobik. Ah, watèe malam ka keuh hana buet meupeugöt-peugöt teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, ya, pengalaman. Ternyata Allah ka geuatoe, tapi han tatong lagèe Allah atoe. Ya, meunan ka, ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulop lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam plôk. Neucok darah lagèe nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh, bèk na ureueng kalon, meusidroe bèk na ureueng kalon kasom." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureueng nyan. Watèe geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom hinoe na ureueng kalon, geusom hinoe na ureueng kalon, ho kusom, hana kutuho som. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." apui nuraka. Teuingat ureuëng nyoe, sedangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai seupôt, sampai singoh hom deungon jieb ie. Rupanya lheueh geujieb darah nyan abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusöm darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusöm lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Teuingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, ni darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Nyoe silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyoe itu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teupat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid yang namanya Baitul Maqdis. Ha. Watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusuet silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Lawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Okey, jadi aku nemu pungun Melayu. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék su silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid deungon sendalmu. Meubruh su silop." Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Mula meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah iglawa lewat nyoe. Kan iglawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk iglawa. Adak meuglawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh geusuet silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut Iron tu. Ah, izin nyan je neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di inoe meunasah dayah, nyoe lakée meu'ah contoh, puta nyang hana maksiat. Homa bék na peugah meunan Teungku, ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na rencana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah pan meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bèk na peugah-peugah Teungku Meunasah Dayah. Di Meunasah Dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik Teungku, hantom peureunah imeuzina lam Meunasah Dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureueng geupeunikah aneuk, hana gobnyan, gobnyan nyang wali nyoe hana sah gobnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Gobnyan kana hareuta cukôp le, hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuk, wali pasék, hana sah nikah. Di saat hana sah nikah, peue ta geuboh nan? Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bèk na reuncana apoh kèe malam. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Nah, meunyoe meunan na maksiet nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai kan aku tu puan. Sekitar. Sekitar anak kudoh nyan. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka adak meutakira muphom beupanyang keunoe peugah nyan. Anak kudoh. Hantom ku tanya, ku tanya-tanya na kiban tanya, peugah meunan-meunan meunan anak kudoh aku. Ya. Sini bak HP lôn, hana teupeu na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén anak kudoh lôn. Ka. Hana that meupeureumeun, maka droeneuh watèe telepon lôn sering hana lôn cok. Ya, kon hana lôn cok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana göt. Ka? Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet. Ureueng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langèt hana nunggu. Hana di langèt. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha, kan? Na awak Polres syara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, nyoe neujak-jak keudéh u Takengon, Teungku neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Iro ku meunan até ku tanyong. Rupanya geupeugah lagèe nyan, meunyoe neupiôh keudéh Teungku lôn neubi hadiah keu droeneuh. Masya Allah. Mayo ku cit iro ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gura ijok aneuk itok. Buka, ureueng gampông droeneuh, na ureueng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, sini deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubé na maksiet na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari, tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langèt hana maksiet. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watèe neu-Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan ni makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Ah, nyan kan permasalahan jih silop. Neu-ék Nabi ngon silop, langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, meuteuntèe bak langèt keunam, sampai troh bak langèt ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayèe nyan, dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watèe Nabi neuék dari langèt ketujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langèt ketujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watèe trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop Muhammad, han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, buka sendalmu, tapi Muhammad, jangan buka sendalmu. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras, kursi, loh dan kalam. Meusapeue hana kupeugét meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak aras itu dengan sendalmu. Gilho aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, gilho ngon silop gata. Nabi tanyoe neuék ateueh aras ngon si, na tom neueu silop Nabi. Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, tolong kirim silop Nabi Muhammad. Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh, hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Ka na tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée taeu peureuseh lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan tincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang, meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée teuôt, bék salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itaya lé ureuëng jeuet khauri mulod. Meunyoe dubna lôn peugah watée itaya jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dubnan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi nyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dubna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi-e, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh, pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad, nama Nabi. Nya, lé. Tanyoe di saat diejek nan Nabi tanyoe ipat di Perancis, beungéh ureuëng trok u meunasah dayah, ie Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ie Aqua sampai malam nyoe, nya, ibeuet ie nyoe keu lôn. Tapi na kuah cit ujong. Ai ni kuah. Rupanya Siti Aini jih kuah daerah nyoe. Daerah lôn leuek sagai kuah. Ka, tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi. Hana teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam perintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi? Ha, ni. Tanyoe nyang na deuh ata nyang jih, nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, alheuh nyan puasa syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kub lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Ci teungku pike. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geutôb aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubit deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Perancis ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuk, aneuk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon ni, Muhammad bheng tu geunteut geujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagée nyan, sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syiek tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe, teuma su lôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Ha kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ini. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn tu kan? Neueu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai tu peugét-peugét bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'ab Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon lam padum boh, ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak, ureuëng inong aneuk inong nyang tari data, ipeugah lôn keu TikTok. Alah galak keu lôn, oh. Alah memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iya jek. Dakwah lagèe nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV. Uroe nyoe pelawak-pelawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta, meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah, nyang pelawak nyang dakwah. Uroe nyoe cit bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7, na dakwah nyang teubeuh meunoe ustaz jih kan. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyan meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh, pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sa, itulah ureueng suka, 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 suka macam tu. Mantap, Teungku. Alhamdulillah, Teungku beusehat droen, Teungku. Amin, ya Allah. Rupanya siap tuléh, Teungku nyan gadoh peugah lawak. Tuléh Teungku gadoh peugah lawak. Padahai lagèe lôn peugah bunoe kan ka ileumèe lôn peugah dum kan. Ha, lagèe cerita bunoe kelebihan Nabi. Ha, nyan hana jiteupeue jih. Ipeugah Teungku nyan gadoh peugah lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipeugah nyan, nyan ituléh nyan. Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipike 1 juta jok, padahai leubeh. Ha, nyang gura di ureueng po YouTube hana peugah sapeue. Hana, ureueng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat, empat rumoh, empat gampông, kamoe rumpok ngon kamoe, neuk teupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, cit kaba kitab-kitab, kajak kah ka berdebat ngon nyan. Cit dit na hebat kah, bèk ka peugah nyang ka. Keumeunang na meudeh, tapi hana soe peugah, seungab. Yo po YouTube, di seungab, pakon, iji meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, lain. Ha, maka di saat, maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoe ata-ata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bèk neupike pakon Teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe teuh. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuneuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé lôn. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, hai, kumeurumpok," neutelepon dan sebagainya, "Nyoe dakwah nyoe, Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah, Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt. Meusti lagèe malam nyoe, puta judul dakwah. Memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na, Teungku, neubalek bacut. Meunyoe hana tu'oh neutanyong bak lôn. Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh, Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh, Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Tajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watèe ituléh bak YouTube cit Teungku bak kaca. Nyan mandum awak peuék nyan, ituléh, "Dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém." Ma keuh. Nya kan? Nya ituléh kan? Ah, teungoh tacerita na tapeugah kisah na saboh cerita, ru tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah Lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh ni. Kutuntut kèe nyoe ka palak aku. Nyoe ka lôn palak aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, peulisi-peulisi ngon, lipat awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah kai meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih ndeuk phon. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen nyan, lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen nyan. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ha, alèh nyan peulisi-peulisi ramé ngon keu lôn, saudara aku ramé ngon peulisi, abéh nyoe. Nyoe. Ha, maka lôn nyan, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu göt. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureueng di Australia telepon lôn. Nyoe hana mayang Teungku. Na leumboi-leumboi empat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, ya, sampai lôn peugah, ineuk jok seudeukah keu lôn. Lôn peugah, kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn. Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Ya, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Ya, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Untuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lom. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah teuh lôn woe lôn kirém. Gèt-gèt Teungku. Ha, di Australia Teungku, di Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakèe, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakèe. Dari Korea. Mantong ureuëng nyan, ureuëng daerah droeneuh, Teungku, Empat Imatang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peuet Simpang Karek kheun. Daerah nyan, gobnyan di Korea. Watée geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea, Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, di Krueng Raya daerah teuh tinggai. Geutôi gobnyan kon, Teungku, memang di Korea, Teungku. Sampai lôn peugah, "Oh, malaikat meuah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang bah kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh bah. Ha, na istilah lagée nyan kan? Ya, lôn peugah lakée meuah. Sampai geukirém péng keu lôn watée nyan. "Teungku, neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugöt masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan." Teungku, lôn bloe seumén meudua boh sak geupeugah kan. Padahai pane dua boh sak. Ya, geukirém péng dari Korea keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn, adak meuyan, bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôn lam peunjara tu keu. Nah, teuma nyoe mantong gak akai ku. Ka? Ha. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kop lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid lemboi? Nyoe lé wahid lemboi ta? Keunoe. Wahid lemboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Samad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusti Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi ma Abdul Wahid pakai éh inoe lah nyoe, i meulasah pakai éh hai keu kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meulasah, terlalu. Ka. Hana, mayang kan? Bukan lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah iteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, si cocok, pakon sitok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipo inong pi uma teuh até ubé blang nyang luwah. Tapi nasihat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silap icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang teuh siat that droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet di geunteuk nyan ya seulia talong." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keu. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Enggak sanggup kita jilat, nah, tali, ya. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh nyang han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syurga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh inong peureulôh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureulôh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lom dah. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kub galak keu susah tanyoe. Aci neueu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Peue tugaih poncong? Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp. Iji bak ijak mantong neueu han ijak biasa, igrôp-grôp. Seunang até mi nyoe beususah keu tanyoe. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe. Ban tabuka ka hana ureueng. Teududoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureueng. Teududoe sigoe teuk, siap, plak lé. Plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jipeue peugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Ya, nu Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe nyan. Untèe susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya, kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé Kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phôn kon Iblih lagèe nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayèe nyan. Watèe lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayèe syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watèe nyan hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt doi droeneuh. Donya. Bèk peugah doi. Allah neupeugöt donya. Watèe lheueh neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nèk nang kheun kamoe ayah Aceh Teumieng. I kamoe nèk nang meukheun, di Pidie lhèe mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan, na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue tai kheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nèk gam odong-odong takheun. Hom, neupeu nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watèe neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, bèk ôk teuk, ilôn hana treb-treb lé, bèk ôk teuk sagai. Habéh nyoe tawoe ju. Ka, watèe neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun lé Allah. Watèe neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan teuho ho ijak Iblih? U laôt. Nyan phôn itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku lom kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, ijak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, ijak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Ijak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt, ban saboh laôt ijak, ijak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Karena bèk panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bèk panyang peugah-peugah lé keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhôi ureueng meukat eungkôt. Oh, ureueng meukat eungkôt, kadang ilèe, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureueng meukat eungkôt, nyang pat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureueng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watèe maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreueh lidah lé Allah. Watée maté galak meuupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté pih hai. Ilôn meukarat, ku honda gok ku pakai. Geupeukreueh lidah. Nyan, eh. Ka, maka bék galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Meuupat, jameun di meunasah dayah, watée geumeuupat hana ramé ureuëng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keubu u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara meuupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah ribah. Watée geuduek ateueh bak panah, geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, "Keunoe Ni, beutoe ngon punyueng deuh, utai gatai." Siap, keunoe siap. Teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya, Ni, ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai teuk geupeugah, "Na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon." Geuseuôt lé Kak Ni, "Hana kujak, inong Pak Geuchik." Inong Pak Geuchik, si Aat garoe jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong Pak Geuchik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumeuupat. Tapi uroe nyoe meuupat meunasional. Nan tuah meuupat meunasional. Sinoe tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara meuupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuh. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh. Hati-hati, tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ha, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan yang akan puatan. Nyan kok mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meunasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keu rapat malam nyoe mandum, geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keu péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pulan nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh taperhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nya, nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1,5 juta, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban, bak droeneuh. Kiban meunyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpue lôn print nyoe, lôn print jih, sibok lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan meuhai keumubuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Tapi masalah. Ya, hinan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bék watée na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Dibaca. Hék, yue ék, ni langkah lah, hanya piek dah ini. Neuék keudeh watèe hana jeulaih. Hana peue bah inoe. Ha, meugeuék han lam lasa. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhan, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Nyan inan peugah. Nyan tasilak i luweue bak muka tatrom. Kiban nyoe bak cit lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyoe. Bèk gadoh siap bèk awak bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neuh, neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampai kiamat neuh, dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe, buka keulai Facebook, apuh. Ya, bukan nyan. Itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala keu Pak Geuchik gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông han item gét nyan masalah. Cit kana tengok bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok geuh nyan meulasah, lampah lam kulah na tumpom. Ya. Ini udah ramé ureueng keubeutôi cit nyan. Nyang meunyo kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyang 7,5 tajok. Oh, ma, meukuboh-kuboh lagèe rinso teubi abah geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang taeun budok nyan. Lé-lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja anggu. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumé rasa cit kaprek kèe bak jalan ka, ka teumé rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe peue urusan man deungon kulapor bak jih. Bukai lé. Ha, ka trok cerita. Utai kawan cerita dah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, bubuk keunoe iplueng. Idong neupian neupeugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya deungon nya Iblih. Nya yak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik deuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu dosa. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang yak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka jak jép lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres gohlom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jép-jép lôn, ya Allah." Peue ta ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa." Maka lhèe boh ie lam donya nyoe nyang paleng gèt miyueb. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ie bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh grah. Ureueng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ie yang paling gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zam-Zam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ie Zam-Zam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ie Zam-Zam sering, seulamat iman teuh maté. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ie Zam-Zam. Ya, meunan geutanyong lé ureueng meunasah dayah, kiban cara tajieb Teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah kiban cara tajieb, ie boh neujeuhak. Yang ketiga, nyang paleng gèt lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ie nyan kuputa kelebihan ie nyan? Ipeuleuen apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe, dikala kita menangis, watèe tanyoe, wuh, khuam iteubiet ie mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeuleuen apui nuraka. Ie mata nyang teuingat keu dosa. Tapi payah untuk iteubiet. Kok payah iteubiet? Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu desya, beuteuklik teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe lakée meuah boh droeneuh boh lôn, taingat keu desya meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam, peuleueh lampu, duek dua-dua taingat keu desya, rupanya meugeukhem di lakoe. Ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh likot, pakon neukhem. Geujaweueb lakoe, kiban han teukhem. Watée tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhem peurumoh likot. Hihihi, khem peurumoh. Geutanyong lakoe, keupeue takhem gata-gata, kiban han teukhem. Watée reubah lam blang nyan, ilôn watée ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Ternyata desya geutanyoe uroe nyoe teukhem teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ie mata, payah teungku. Payah. Man watée lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ie, maté mama neuh hai ie. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén, air pancing ngon ie teungku. Itamong ie lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Kubuek ngon ubeng rot. Rila punyueng ngon ubeng tapeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ie. Cok ie laén pasoe dalam, khok-khok baru teubiet ie nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ie teungku. Ie nyoe beuteubiet ie mata teuingat keu desya, pancing ngon ie. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watée malam neuduek sab, neuingat keu desya, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang sedih-sedih. Ingat lheueh neubloe silop watée nyan 300 ribée, sigoe pakèk ka icu. Hai, tiniki. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribée. Hai, tim. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai, tim. Rupanya neuingat yang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik. Taingat ju keu desya. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia kirim undangan untukku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor aja, taingat-ingat juga. Meuingat keu desya, ha, sudah klik. Ya kan? Ya, meunan. Watée ka teuingat keu desya, taklik, nyoe ie mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuk watée, brum, geupreuk keunong bak muka, leupie bak dadam, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagée lôn peugah payah. Na ureueng inong meunasah dayah, ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Taloe takue keu geupeubloe inong laén geuba. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuk lam nuraka, lagée geupreuk Pertamax. Apui-apui pat laén keuneuk ijak. Rupanya payah that. Ié mata bui teubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Ho ka Siti, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku, su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku, jauh jak. Man raya that su lagèe Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe aki raya, tapak raya, teuntèe su tapak raya, meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lom trok, ka lom trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai dah meupiôh hèk. Oh, ka neu-eu ju keudeh u barat keu geujak. Neu-eu ju ilèe. Keudeh neu-eu bèk neu-eu keunoe malèe gob-gob. Pekerjaan di gampông, EU trok keunoe, jeuet EU. Buka. Jadi ni cak galak that, nyoe ka hina Teungku galak ni. Bukai lé, tantang gok tukang ék u gampông lôn, tukang peusapat bak u pane tukang ék. Ho ka trok cerita Nabi Adam ka neujak, rupanya uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi eu neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabe-sabe lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabe-sabe, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpoklah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Teunyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét, rahmah artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagèe bak tugu bak teungoh kota Bireuen, ipeuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudéh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureuëng ék ju keunan plueng laju bemé payong lôn kalon ureuëng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem plueng laju lôn pi lôn plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watèe lôn jak phon hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watèe lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cici, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék watèe taeu teubak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh icie lé ureuëng ituléh. Putai tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak suab keudéh u Takengon keu ateueh daerah Cot Panglima bak batèe tuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum nyang agam tuléh na ureuëng inong, ureuëng inong tuléh na ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi eu, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tam paké. Nyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tam paké, teumeung woe Arab tu. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, pucit geuyue sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoa. Maka ureuëng atai lheueh tuléh-tuléh nyan cit ka duek lam lungkiek aneuk batèe nyan meudoa. Peue geulakèe lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lheueh lôn prediksi doa meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Nilai nyoe toh gadih nyoe. Kan saban mandum hi. Ha? Ma doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulée keunéng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn dua ureueng Aceh, hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan, itulah. Tanyong dari mana? Apa ni? Nggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Iya, ibu? Iya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue anak harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, kayak alit ma jak leh. Kai leh, ho, dok cerita. Ai, bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Kata saya pada dagun. Kayak alit ma aku. Ka. Hana ego dakwah ya teumeunak. Lu kan teumeunak cuba kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya Teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man peue ta geulakée Teungku, lakée jodoh. Man kana Teungku, lakée tamak. Peurumoh likot, gét nyang ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh, nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meudoa teulah até geuh hana peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh likot, han teudeungoe, geuseuôt, "Amin." Han teudeungoe, meunyoe teudeungoe, ngon batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma, ni keunoe lom doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lé, keunan mi nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke dibiasa deuh. Buka, hana deungoe lé yoh. Atawa buka biar waktu. Ira ni nyoe mangat inoe gampông ni, ikei bak mata uroe teubiet pai. Ya, ai po 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai ira ni nyoe, ira ni wak ni aé ju tinang ucat boh idong nong langét. Ira ku lam moto na glung-glung ku. Ka, ni deungoe biar waktu. Rupanya nunggu Nabi Allah Adam balheueh meudoa ka deuh Siti Hawa. Watée deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi wukuf di Arafah? Ha, maka al-hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureueng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya, meunan. Ureueng watée musém haji, watée wukuf nyan, meusti sakét nyoe. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam Padang Arafah. Maté nyoe, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan, barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Ya, nah, itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon iéleumé, na ureueng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana iéleumé, pinyan kupeugah hana iéleumé, pungo kah, na ka deungoe dakwah. Kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée teuh lôn kheun meunan? Kadang meubulée tan pih beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watée taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pi geupeugah droe zalim. Nabi Muhammad jaminan syurga pada Allah, tapi tidak henti-hentinya istighfar, lakée ampun bak Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Satu riwayat mengatakan 70 kali dalam semalam Nabi tanyoe istighfar. Ada riwayat lain mengatakan 100 kali Nabi istighfar, lakée ampun bak Allah. Peue geulakée ampun bak Allah, Nabi tanyoe hana salah. Tanyoe nyang bergelimang dengan dosa, tanyoe nyang cukup le dosa, hana taistighfar bak Allah. Tanyoe bak ureuëng meulinggai sagai na Samadiyah inan, astagfirullahaladzim min kulli plup, maté lampu uma geuh PLN palih, ka teumeu teunak PLN tu. Coba lihat. Maka nabi-nabi peugah droe salah, tanyoe uroe nyoe tapeugah gob salah. Maka ureuëng nyang paleng rayeuk salah nyang peugah gob salah. Nyan nyang paleng rayeuk salah. Tanyoe tatem peugah droe salah. Meunyoe andai kata tatem peugah droe salah, hana gabuek. Rumoh tangga tanyoe karu, paké tanyoe ngon lakoe, hai mi meutuwah droeneuh na lôn paké, kadang-kadang ngon lakoe cit ingat-ingat pernah lôn paké. Cit na lam rumoh tangga tanyoe, han mungken rumoh tangga tanyoe beulagée rumoh tangga Rasulullah. Na pernah kureueng bacut, na pernah leubeh macam.